Паян ачасене пулӑшу кӳмелли кун. Ӑна Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗн Тӗп Ассамблейи ачасене тӗрӗс-тӗкел сывӑ ӳстерес тӗллевпе 1954 ҫулта ҫирӗплетнӗ. Ҫак куна халалласа Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫул ҫитмен ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлес ыйтусемпе суд приставӗсем, тӗслӗхрен, Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта йышӑнчӗҫ. Валентина Васильевна мӑнукӗн интересӗсене хӳтӗлет. Унӑн кӗрӳшӗ алимент парӑмне темиҫе пин тенке ҫитернӗ. Атте ята илтме тивӗҫлӗ мар арҫын тӑванӗсемпе ҫыхӑнӑва та тухмасть. Валентина Васильевна суд приставӗсенчен пулӑшу ыйтсан пӑр вырӑнтан тапраннӑ. Вӗсем пулӑшнипе парӑмҫӑ ӑҫта ӗҫлесе пурӑннине тупса палӑртнӑ. Уже темиҫе ҫул, пӗр вунӑ ҫул уже вообще тӳлемест. Малтан пӑртак 200 тенкӗ, 1000 тенкӗ, 300 тенкӗ тӳлесе пурӑнчӗ. Ахаль вообще-то пропал тупаймастпӑр. Судебный приставсем патне темиҫе те обращаться туса шыраса тупаҫҫӗ пуль теп, илеҫҫӗ пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Алимент вӑхӑтра тӳлемесен суд приставӗсен ҫыннӑн пурлӑхне туртса илме ирӗк пур. Ӑна суту-илӳ организацийӗсем урлӑ сутаҫҫӗ, укҫи вара тӳрех банкри счета куҫать. 5 ҫул каялла алимент тӳлемен 10 000 ҫынна явап тыттарнӑ пулсан, халӗ ҫак шут 7 000 ҫурӑна ҫитнӗ. Алимент валли мӗнле документсем пуҫтармалла? Мӑшӑрӑр хӑйӗн тивӗҫӗ пирки манчӗ пулсан мӗн тумалла? Ҫакӑн пек тӗлпулу вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл ҫемьери лару-тӑрӑва тепӗр хут хак пама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗн ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Арена Гавилян.